Título del poema: Brío de un envés y revés distintivo. Versos póstumos dedicados a Eve de Bonafini. De algunas tempestades se descubre la porfía garrafal que habita en cada ser, porque las agallas de una lucha recubre la valía que se desenfunda su renacer. Un 4 de diciembre de 1928, la Argentina, tierra bonaerense, La Plata, Ensenada, fue testigo de una existencia genuina que desenvainó ahínco en su pisada. Dos de sus tres hijos fue la génesis de una lucha arraigada en su interior, una lucha inefable que en su exégesis esbozaba las heridas de un filial amor. Sumado a sus dos hijos fue luego el secuestro que su nuera padeció. Otra esquirla más que en su ruego fue la lucha que por ellos emprendió. Ante las desavenencias de los latidos, de la zozobra que hirió su corazón, resistió impregnado en sus sentidos el ebrío soberano ante la desolación. En su escurrir vertió el colosal coraje de una lucha que junto a otras enhebró, otras madres que el dolor en su ropaje aprisionaron a la ausencia que quedó. La lucha sobria de una causa sublime, para ella junto a otras madres se ciñó, a la fútil realidad que todavía esgrime un vacío que con desmán el ayer tiñó. Con una idiosincrasia bien definida, forjando en sus latidos con efusividad un emporio de una lucha encendida, imprimió en el agitar de la adversidad. El 20 de noviembre de 2022 aquí quedó en la historia estampada su gran huella, una que en el eco de su efusivo elixir dejó la evocación que resonará en cada estrella. Vuela, vuela, Eve de Bonafini, por ese cielo, el eterno vestigio significativo de tu existir será el Hércules blasón del eternal vuelo, exhortará sus efusivas alas a proseguir. Claudia Carolina Ortiz, Carocla Or, Formosa, Argentina, 24 de noviembre de 2022.